Ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗн больници малтанхи йӗркепе ӗҫлеме пуҫлать. Аса илтеретӗп, учрежденире пӗлтӗр ҫуркуннеренпе коронавируспа чирлекенсене сипленӗ. Унти тухтӑрсем тинех отпуска кайма хатӗрленеҫҫӗ. Халь больницӑри пӳлӗмсене дезинфекцилеҫҫӗ. Ковид чирӗ хуллен парӑнать. Ӑна пӗтерме вакцина пулӑшӗ теҫҫӗ тухтӑрсем. Пирӗн ҫӗршывра кӑҫал кӑрлач уйӑхӗнче коронавирусран вакцинацилеме пуҫланӑ. Чи малтан ҫак ӗҫе Мускавра тытӑннӑ. Спутник Ви эмеле Гамалея ячӗллӗ эпидемиологипе микробиологи центрӗнче шутласа кӑларнӑ. Ҫак вакцина усал вирусран хӳтӗлессе шантараҫҫӗ тӗпчевҫӗсем. Ҫӗнӗ амакпа чирлекенсене сыватакан тухтӑрсем те ҫапла шутлаҫҫӗ. Ковидлӑ пациентсем мӗнле асапланнине чылай курнӑ вӗсем. Ҫак тапхӑрта тухтӑрсем хӑйсем те коронавируспа чирленӗ. Ку инфекци организма пысӑк сиен кӳрет. Хӑшӗ-пӗри сывалнӑ хыҫҫӑн та сывлама йывӑр пулнине, вӑй ҫуккине туять. Пандеми вӑхӑтӗнче Чӑваш Енри 300 ытла пулас амӑшӗ коронавируспа чирленӗ. Ун чухне вӗсен пурнӑҫне ҫӑлас тесе врачсен самай вӑй хума тивнӗ. Хулари пӗрремӗш клиника больницин акушер стационарӗн ертӳҫи Эльвира Васильева сывӑ ача ҫуратас тесен хӗрарӑмсене йывӑрланиччен вакцинациленме сӗнет. Сӑмах май, ҫак ӗҫ авӑн уйӑхӗ вӗҫӗччен пырӗ. Ҫак тапхӑрта республикӑра пурӑнакансен 60 процентне прививка тума палӑртаҫҫӗ. Ку чир питӗ йывӑр, ҫавӑнпа пурне те прививка тумалла. Прививка пирӗн спасени. 70% населени прививаться тумасан ку чире ҫӗнтерейместпӗр. Ҫавӑнпа пурне те прививаться тума чӗнетӗп. Хам эп чирлемен, прививка тунӑ. Спутник Ви ҫӗнӗ эмел пулнӑран хӑшӗ-пӗри прививка тума шикленет. Анчах ку кӑлӑхах. Вакцинӑна тӗрлӗ майпа тӗрӗсленӗ. Ҫавӑнпа вӑл сывлӑхшӑн сиенлӗ марри пирки каларӗҫ медицина ӗҫченӗсем. Республикӑра тата ҫӗршывра лару-тӑру йӗркелентӗр тесен кашнийӗн хӳтӗленмелле, теҫҫӗ вӗсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Татьяна Иванова, Вадим Владимиров.